Tidak, tidak, tidak. Ini rokoknya. Nah, kali ini satu. Oh, iya, ini loh, mana mau janji ini kan? Karena latihan pagi, toh? Ya, banyakna itu. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Enough. Thank you, guys. Selamat tahun. Sehat terus. Sang juara, ayo, Kak. Bisa, bisa. Bisa, bisa.